You said that we must lick our asses. You said that on NCA using your language. Sorry, I said what? We must lick our asses. I must eat your what? Net kakparaat wat ek. Maar eerlikwaar, as ek gewees het en ek was iemand anders en ek sien by my, dan vat ek 'n skommel en dan roek ek 'n boutjie. Yes. Dan lag ek my in my poes. Wat Van dis- fucking die jongens, snaaks en het te same time. Said on NCA that we must lick our asses. Eat your asses. Wys my iemand met so skommelgees. En daardie skommelgees hou jou vas. Daardie skommelgees stagneer jou. Daardie skommelgees is die probleem wat maak dinge kan nie gebeur vir jou nie. Here wys my iemand met so skommelgees. Daardie skommelgees hou jou vas. Maar klaar, dat jy kan verlos word. Ek praat dat jy moet afkom van 'n skommelgees af. Verlos jouself van 'n skommelgees.